本日はお忙しい中お集まりいただき誠にありがとうございます。ただいまより NTT2023 年度第2四半期 and 決 the 算会 September 見を 30th, 始めます。 2023 by NTT Holding 司会を Company. 務めます NTT 広報部門関根です。 My name is Sekine. I'm with the NTT Communications Department and I'll be serving 本 as 日 the の出席 moderator 者をご today. 紹介いたしま Allow me す。 to introduce the participants from our 代表 side. 取締役社 President 長 and 社長 CEO, 執行役員島田明 Mr. Akira Shimada, 執行役員 Senior Vice 財務部 President 門 and Head 長 of Finance and 中村 Accounting, 俊彦 Mr. Toshihiko Nakamura, 執行役 Senior 員 Vice 経営 President 企画 and 部 Head 門 of 長 Corporate Strategy 服部 Planning, 明俊 Mr. Akitoshi Hattori. These are the attendees 以 from 上 our の3名 side. でございます。本日は第2四半期決算についてご説 We 明 will be した後 explaining に about the second quarter NTT 法の在り results, 方に関する弊社の考 after えをご which 説 we 明 will させてい share ただ with き you ま our す。 thoughts about NTT な law お本日 status. の資料は14時に NTT 公式ホーム Materials ページにアップしており relevant ます to の this で press 合わ conference せて has ご been 確認をお願 uploaded いいたし on ま our す。 website as of 1400 Japan それでは hours. 会 Please 見を take a 始め look. ます。 Let us start 島 the 田 press 社長お願いし conference. ます Mr. Shimada, the floor is 皆 yours. さん、本日はお集まりいただき Thank you ま for してあり joining がと us, うございま ladies す。 and 社 gentlemen. 長の島 My 田 name で is す。Shimada. I'm the それでは president and CEO. 2023年度第 Allow 2 me 四 to 半期決算 explain に to つ you いてご the 説明 second さ quarter せていただ results きます。 for fiscal year まず4ペー 2023. ジをご Please 覧 turn くだ to さい。 page 4 of the material. 第2四半期連結決算の状況ですが、対前年増収減 This shows you the second 営 quarter 業収 consolidated 益は results. 第2四半期としては Operating 過 revenue 去最 increased 高 and を operating 更新しており profit ます。 decreased, and operating 営業収益 revenue は reached new 総合 record high ICT 事 levels. 業セグメン As ト for や operating グローバ revenue, ルソリューション事業セグメント this の increased 増収などによりま 78.4 billion yen して year on year, 対 up 前 to 年 784億円増収 6,364.6 の billion yen, 6兆 thanks to increased revenue at 3646 the integrated 億円とな ICT りました business and global solution なおこの business. 増収のうち Now, of 為 this 替の影 increase, 響は the positive 約 impact from 800 foreign 億 exchange 円 was roughly でござい 80 ます billion yen. 営業利益 As は for 地域 operating 通信 profit, 事業 this セ went グメン down トに by おける大規模 45.6 システ billion ム yen, 崩壊な down どの to オペレーション効率化のた 950.9 めの billion 先 yen 行費用 due 増 to や upfront costs related to 資産 large-scale 数化 system に向け renewal た to improve 不要 operational efficiency 資 at 産の regional 撤去コス communication トな business, ど as が well 増 as えたことに increased よりま costs し for て removal of 第2四半期時点では unnecessary 対 assets. 前年456億円減益の9509億円となりました。なお第2四半期の Although 計画 we は do not 開示して disclose おりません quarterly けれども plans, 収益利 both 益とも operating おおむ revenue ね and 想定 operating 通り profit の進 are 捗 in と line なっており with ます our expectations. 下期に向けてですが、 Now, 成 during 長 the 投資 second の half, 拡大 we ととも intend to に generate ノン cash 資 and 産のス profit リム by 化を実施 expanding し growth investment キャ and ッシュ slimming 利益 down を non-core 創出して assets, いく as 考 well as えであり carrying ま out す。 cost reduction. コスト削減施策の確実な実 With the 施などと合 steadfast わせ of ま the して introduction of the 年 cost 間 reduction, で we 増益 will とな work る to achieve the annual NTT target 連 of 結計 increase 画 in の達成に向 consolidated けて取り operating 組んでまいりたい profit. と思います。当期利益 Profit は営 declined 業利益の減や支 25.8 払 billion い損 yen, の増 down など to によりまして対前 670.8 年 billion yen, due 158 to 億円 drop in 減益 operating の profit and increase in 6708 億 interest 円となりま payment. した。As for EBITDA は EBITDA, 営業利 this 益の declined 減などによりまし 34.5 て billion 対前 yen 年 and went down to 345億円減の1 1,373.1 兆 billion yen 6731 due to decline in 億 the 円で operating す。 profit. 続いて5ページをご Please 覧 turn く to ださい。 page 5 of your material. セグメント別の収益利 This 益 shows で you ご the ざいます。 contributing 総合 factors by ICT 事 segment. 業セグメ In ン the トで case す of が、 integrated 法人事 ICT 業および business スマー segment, トライフ事 there 業 is の increase 増 year on 収な year どに due よ to り対 increase 前 in 年 enterprise 増収して business おり and ます。 smart life business revenue. 法人事業の中小企業 The 向け decline の in operating 提 profit 案支 relating 援 to 体制 upfront 強化 investment など toward の future ご相 growth によ of る減益 enterprise を business コ was ンシ more ューマ than ー通信 offset 事業の by コスト cost efficiency 効率 improvement 化などによ at りましてカ consumer バーをし communication 対前年 business. 増益となっております。地域通信事業セグ Turning メント to で the す。 regional 固定 communication 音声 segment, 関連 on top of the 収入 decline な in どの fixed voice 減収 revenue, に加えまし there て was also 先ほどご impact 説 from 明した通 upfront り cost in the 上 first 期時 half, 点 which で I は talked コスト about が先行 earlier. しておりまして And that being the 対前 case, both 年 operating revenue 減 and 収 operating 減益 profit となっ went ておりま down す。 year on year. 収益利益 But と both もおおむね revenue 想定 and 通りの operating 進捗 profit で is in あり line ますの with で our 年間での expectation 増 and will 収増 work 益 to に向け achieve て引き続 increase き in 取 both り組んでまい revenue りたい and と考えてお operating ります。 profit for the full year. グローバルソリューション事業で As す。 for global solution business,
revenue increased year-on-year due to increase in Japanese market business, especially in the public sector, and also and enterprise business, and also positive impact from foreign exchange. Operating income increased year-on-year despite the increase in overseas business integration cost due to structural transformation and is in line and increase in revenue. In others, inclusive of real estate and energy, both operating revenue and operating profit declined due to drop in revenue from electricity
from electricity business at Anode Energy. Please turn to page 6 now. 参考に5月に公表した These 業 are the 績予想は projections ご覧 that の we 通りです。 announced back in May of this 第 year. 二四半期時点 Although では as of 営業利 second 益 quarter, と both 利益 operating と profit 前 and 年 profit has 減 declined ではあり year ます on けれど year. も This is still in line with our plan, as I have already mentioned.  進捗になっておりますの And で through increase in 下期の operating 動きで profit during the second half, we intend to achieve the annual target as well as the EPS target, which is in its final year at fiscal year 2023. EPS 目標についても達成に向けて取り組んでまいりたいと思います。7ページをご覧くだ Please さい turn。to page 7 now. 次にトピックスについて These are the topics which I wish to explain. There are 4 such topics. 8ページをご覧ください。 Please turn to page 8. はじめに自動運転関連の取り So 組みについて first, ご let 説 me 明い explain た our します。 initiatives related to NTT は automated 日本における driving, 自動運転 autonomous サービ driving. スの本格展開を見据え In anticipation of the 自動運転 full-scale 技術の development 活用 of に the より autonomous driving メイ services モ in ビリティ社に Japan, 出資をするとともに NTT has 同社の invested 自 in 動 May 運転ソリューション Mobility, の a company with 日 strength 本 in 国内の autonomous 販 driving 売権を獲 technology, 得いたしま and した。 acquired exclusive メイ domestic モビ rights リ to ティ market 社 May の Mobility's 自動運 autonomous 転シ driving ステム solutions と in 当社 Japan. の NTT 高 will 速等 provide 身大のネッ autonomous トワ driving ークや services to solve social ICT issues 技術を in 活用し collaboration て with various さ partners ま by ざまなパート utilizing ナーの May 皆様 Mobility's と autonomous 連携 driving をしな systems がら and 社会課題 NTT's 解決に向け high-speed た and 自動運転 high-reliable サービスの network 提供を and 行ってまい ICT りたいと考え technologies. ております。9ページをご覧くだ Page さい。 9, please. 次に ION の海外ビジネス Next, の展 I 開に will 向けた explain 取 the り組みと establishment し of て ION ION グローバル Global プロモーション Promotion オフィスを設 Office 立いた as しました。 initiatives to expand ION's global business. ION を活用した NTT ビジネス Data 事例の Group 創出に向け established NTT データ ION グループ Global が Promotion 北 Office 米 in お North よび America エ and ミアールに EMEA ION グローバルプロモーションオフィ regions スを to 設立 generate してお business ります。 cases using で ION. 2025年 We 度 plan 末 to を develop 目標にグローバルで600 ION 日 technology 本の experts ION globally 技術 by 者 the end を of 育 fiscal 成 year し ION の 2025 本格的 for な社会 full-scale 実装を目指 social してまいりたいと考 implementation えて of おります。 ION. 10ページをご覧く Page ださい。 10, please. 次に Next APN などに is よ on る ION データセ creating ンターの実 ION 現について data ご説明い centers たします。 through APN. 分散型デー In タ order セン to ター make 実現に向け decentralized data centers a reality, および国内 we で plan to デー conduct タセンター APN 間の connection APN tests 接続 in the の US, 実証実験を UK, as well 2023 as 年度末 Japan に実施いたします。 at the end of fiscal year 低遅延大 2023. 容量高品質のデー Decentralized タ伝 data 送を行う centers ことで allow for 複数 low 拠点の施設で latency, high あたかも capacity, 単一 and 拠点の high データセンタ quality ーを利 data 用している transmission か through のよ multiple うな領域 facilities の as if 実 only 証を one 予 data 定して center お was りま being す。 used for data processing. 今後 In the 米以 future, 外の国にも同 We 様 will の also 実証実験 begin を展開して testing まい in りたい countries と考え beyond て the います。 US and the UK. 11ページをご覧く Page ださい。 11, please. 中期経営戦略について Regarding the 取り組み medium-term の management 進捗状 strategy, 況は the ご覧の progress 通 of りです。 initiatives is 12 shown ページを here. ご覧ください。 Page 12, please. 最後に株主数の Lastly, 状 let 況 me についてご explain 説 the 明 number し of ます。 shareholders. 株式分割後の9 This 月 time, 末の株主数 We を report the 報 number of 告します。 shareholders as of the end of グラフの右 September 側が9月末の after 株 the 主数 stock です。 split, which is 従 shown 来 on the right 微増 side. 傾向だった株 The 主 number 数 of が shareholders, which previously 1.5 showed 倍 a 増 slight とですね、 increase, 大 has 幅に increased 増加となって significantly by 59% over とです。 50%, 株式分割を 59% 契 to 機 be に個人 specific. 株主の We 皆 believe 様 that を the 中 stock 心に split NTT triggered 株式へ interest in の investing in 同性のご NTT 関心を stock, お持ちいただけている particularly のでは among ないかと考 individual えています。 shareholders. 40代以下の The 層 age の割 structure 合 has が also 約4倍 diversified, になる with な the ど proportion of 年齢 shareholders in 構 their 成も 40s 多 and 様化してい below ます。 increasing 以 by 上で approximately 私か 4ら決算に times. 関する That concludes 説明 my を終わります。 explanation on the 続 financial いて results. NTT 法のあり方に Next, ついて allow me 当社 to の share 考 with え you our 方 thoughts を about the ご説明 status さ of せていただきます。 NTT law. まずNTT 東 First 西 of と all, NTT ドコモの let me talk 合 about 併禁 our 止に thoughts about 関わ rules る that 規定に prohibit ついて business は combination 改 between めて申 NTT し上げ East ま and す West が and NTT 東 Docomo. 西と Let ド me コモを reiterate 統合する考えは our ありま thoughts. せん。 We have no intentions of combining and integrating NTT East and West and で Docomo. 全 Let 数 me 審理 reiterate 用 that 法 once に again. NTT 法で定めている固定音声サービスも含めて Now, 統合すべきだと we いうふうに believe 申し上げていま We've す。 also mentioned that the obligations under the entity law should be combined and integrated under the entity correction and telecommunication business law. 責
責務を課してですね、体質規制を設けることについて、法制的に問題はないと。And also, there is no legal problem in imposing the responsibility of serving the telecommunication law to a wide range of operators and establishing its regulations. Is the opinion put forth by the former Director General of Cabinet Legislation Bureau and the Supreme Court Justice, Mr. Yamamoto.
Allow me to read this, if I may. 総務省の、通信政策特別委員会の、審議内容を見ると、 We take a look at the 誤解している議論が discussions 展開されている。 at the 例え Telecom ばある委員の Policy 意見で Committee, は Special ブロードバンド Committee. サービス There are some の misconceptions. ユニバーサルサービスのラストリゾート責務を担う提供主体について、国が指定を行うとなると、事業法 For で規 example, 定することに There なる seems a が misconception in terms of the discussions 事業法で underway. 規定をなさすることは困難 A comment of one of the しかしながら of 事業法 committee で members 一 is 定の要 that 件に with regard 該当する to the last 事業 resort 者に対して法律上の義務を last 課す resort ことについては responsibility being ごく for 一般的 for では relation to universal broadband そこ service, で電気通信事業法の中 it would be で difficult to 全国 designate に an entity to 余 do 電気通信 to do that 機 under 能を the 提供 business する law. ために However, 必要な however, 資機材を actually 保有 under す the る事業者 telecommunication と business して law, 政 it is 令で possible 定めるよう to に set 該当する forth ものを legislation ユニバーサルサービ obligation ス with を regard 提 to 供しなければなら operators ない that 事業者と meet して certain 指定する conditions. こととし、その要件の設け方を工夫す So る therefore, under こと the により telecommunication business law, 東西だけが対象 we can になる designate という方法も operators 十分に that 考えら provide れる。 universal したがって別 services に NTT under 法 the によらなくと provision も which 事業 is 法 which で is ユニバ that ーサルサービスの business operators with facilities that sufficient facilities to offer universal services should be doing so. We believe that it would be designated entity Eastern Law, entity Eastern Law as the only operator with that obligation. So therefore, if you've got the thoughts of the committee members who say that telecommunication business law is neutral and entity law should be law that limits to certain areas, that is a thought which we are not able to agree with. The law obligates obligations to specific field, and therefore we believe that across the board obligation will probably be more understandable for the public. It will be more consistent for the public. This is the view of the Supreme Court Justice Mr. Yamamoto, who was the head of the Legislative Bureau at the Cabinet Bureau. So that is the view put forward by this justice. Now, with regard to the thoughts in relation to the regulations under the foreign correction about the rules pertaining to foreign ownership, we believe that yes, we believe that this should not be done under the foreign exchange law and foreign trade law. This should be done under telecommunication business law as well as other laws, and therefore, I think only major operators should be subject of this foreign ownership restriction, which should include telecommunication business law and other laws. Because I think from the economic security perspective, entity law alone would be meaningless to protect entity under the entity law. And I think there have been various misconceptions put forward in the Telecommunication Policy Communication Council. So let's take a look at the caveat. Under the entity law, the responsibility to offer fair and stable access throughout Japan nationwide, which is the fourth under the entity law. We believe the following services are set forth under the telecommunication business law, and therefore, the universal service, so IP telephony services being offered by entities should be outside the scope of universal services law, universal service obligation. So what are the applications of the universal services for telephony set forth under the telecom business law? One would be the copper, one would be fixed line telephony services based on copper wire, and also that these are the subscriber phones, and also in the case of IP telephony, in areas where fiber is more efficient rather than laying copper wire, then fixed line services should be delivered in certain restricted areas to substitute for subscriber lines. So this is one of the limited cases which took place after March 11, 2011 earthquake. And also wireless fixed line telephony. In areas in mountainous and remote island areas where maintenance and installation of copper wire would be high cost, then as a substitute for subscriber phones, fixed line telephony should be offered based on wireline. So therefore, the main, as you can see right now, fixed line telephony services offered by NTT East and West is only 13.5 million lines. Now, what about the accession of assets from the public corporation days? When the company was privatized and the shares were allocated to the government, then the attribution of those assets were turned over to the government, which was the shareholder. And as the 2/3 of those stocks were transferred to the private sector, then the ultimate attribution of the ownership has been transferred to private sector shareholders.
In countries such as US, UK, France, and Germany, there have been cases whereby asset succession has taken place. And I believe rules pertaining to fair and fair loans have been described, but there is no special cooperation law in those countries. This shows you the regulation pertaining to other countries, and you'll find that in many other countries, special cooperation law has been established and has been abolished rather, and universal service has been set forth under the business law.